lähen või ei lähe, vaid küla ees tuleb minna. Ei jõua diski mängida. Valmis. Ma ei tea, kas ma olen kiinud. Ole. Ma tiitun peal. Ma juba läksin seega. Võib praegu ära hüppata. Kuda? Mina vastus. Kuna tahab poole. Rein hüppab. No nii. Tule! Tule! Seda ohtu ma arvasin, et... Kalev! Valmis! Kalev! Matti valmistab! Valmistub Matti! Vego Matti, jah! Paul keskele!
Jo, tak.